Hey guys, selamat datang kembali di YouTube channel Naksir Sneakers. Kali ini gue bakal nge-review sepatu Brodo FTG V2 Low, dan mereka baru aja ngerilis beberapa colorway terbaru, termasuk colorway ini yang menurut gue cakep banget. Kemarin gue udah sempet nge-review sepatu Brodo dengan colorway yang ini, sama siluetnya, tapi ternyata di sepatu ini ada beberapa part yang dirubah sehingga membuat sepatu yang versi yang baru ini lebih nyaman guys. Ntar kita bakal bahas apa perubahan paling utama yang ada antara kedua sepatu ini. Sebelumnya thank you banget buat Brodo yang udah ngirimin gue sepatu ini. Sepatu ini bakal dijual dengan harga Rp425.000, dan menurut gue sih secara desain, secara estetik sepatu ini tuh casual banget. Looksnya sebenarnya lebih ke arah klasik casual. Kalau kalian lihat dari samping, sebenarnya tuh kayak sepatu yang bener-bener polos, simple banget, nggak kelihatan logo, nggak kelihatan gimmick sama sekali. Dan yang jadi favorit gue adalah di bagian midsole-nya, karena midsole-nya tuh kelihatan bener-bener tebel guys. Jadi kalau kalian perhatiin di sini kayak ada double layer vulkanisasi, dan menurut gue itu cakep banget karena ngebedain looks antara sepatu ini dan juga brand-brand casual lokal lainnya. Kalau kalian mau pakai sebagai daily casual wear kalian, entah kalian mau pakai kerja, mau pakai untuk ke cafe, mau kalian pakai nongkrong, jalan-jalan, menurut gue sih ini gampang banget. Kalian nggak perlu pusing-pusing mikirin outfit apa yang bakal cocok sama sepatu ini, dan sepatu ini bakal gampang banget di-matchingin sama outfit-outfit kalian guys. Dan dari segi sizingnya sendiri, menurut gue sih sepatu Brodo ini fit rada gede guys. Jadi di Nike biasanya gue pakai size 43, di sepatu Brodo ini gue pakai size 42. Menurut gue paling gampang kalau kalian pengen beli sepatu ini dan kalian belum punya sepatu Brodo sebelumnya, kalian tinggal lihat bagian CM dari sizing yang tersedia. Dari segi materialnya, sepatu ini mostly terdiri dari bahan kanvas. Kalian bisa lihat ada beberapa detailing juga yang dibuat sama Brodo di sepatu ini. Contohnya di bagian depan, di sini ada toe cap atau bumpernya juga yang menurut gue ini memberikan kesan sedikit sporty. Di sini ada patch bertulisan Brodo Vintage, dan juga di bagian belakang di sini ada suede material dan juga Brodo logo. Secara kualitas dan juga craftsmanship-nya sendiri, menurut gua kali ini pernya rapi banget. Bener-bener dari segi jahitan, per kanan sama per kiri itu bener-bener rapi, dan nggak ada lem yang kelihatan bleber sama sekali di sepatu ini. Juga di samping itu gue cukup suka karena build dari sepatunya cukup kokoh guys. By the way, untuk setiap sepatu lokal gue juga bakal selalu ngelakuin bend test, dimana kita bakal melihat ketahanan dari foxing yang ada di sepatu ini. Gue jongkok dan ternyata sepatu ini nggak ada masalah sama sekali dari segi foxingnya juga. Dari segi kenyamanannya sendiri gue cukup suka karena Brodo juga menambahkan inner lining mesh untuk sepatu ini. Juga kalau gue bisa bandingin inner lining meshnya sendiri, ini cukup beda ya sama pair yang ini. Yang pair yang putih ini gue ngerasa sedikit lebih tebal, cuma yang nggak terlalu signifikan, cuma buat kalian tahu aja perbandingan antara kedua sepatu ini. Di samping itu kalian juga bakal dapat removable insole, jadi insole-nya bentuknya kayak gini guys. Ini bukan yang tebel-tebel banget. Insole-nya sih sebenarnya berasa cukup firm, tapi menurut gue sih bisa menambahkan kenyamanan untuk sepatu Brodo Vintage V2 Low ini. Dibandingkan dengan sepatu-sepatu brand lokal lain yang tidak menggunakan teknologi cushion atau teknologi insole, menurut gue sepatu ini bakal jadi opsi yang lebih nyaman guys. Secara overall cushioningnya sendiri bukan merupakan sepatu yang punya cushion paling empuk atau yang keras-keras banget, juga nggak kayak gitu. Bener-bener di tengah aja, netral. Jadi buat kalian yang suka dengan cushioning sepatu yang cukup netral, standar, kalian bakal suka dengan sepatu ini. Di samping itu menurut gue perubahan yang paling signifikan di sepatu ini ada di bagian dalamnya. Brodo kayak nambahin material sedikit sehingga sepatunya itu udah nggak berasa sink in di bagian dalam. Jadi waktu gue pakai sepatu ini ya, yang warna putih ini, gue kasih masukan di video gue sebelumnya karena gue ngerasa di bagian heel, memang gue ngerasa kaki gue tuh rada turun sedikit gitu guys di bagian heel. Jadi menurut gue kayak kurang natural aja waktu dipakai, dan di sepatu ini mereka udah ngerubah dan ngeperbaiki berdasarkan yang kemarin gue omongin. Dan menurut gue sepatu ini udah jauh lebih oke, overall feel-nya jauh lebih natural dan makin nyaman dipakainya guys. Untuk bagian outsole-nya, Brodo menggunakan gum bottom yang menurut gue warnanya juga masuk banget untuk colorway sepatu ini. Dan di samping itu ini full herringbone, dan rubber yang digunakan cukup tebal, jadi dari segi durabilitas menurut gue juga nggak akan ada masalah di sepatu ini. And that's about it guys, initial review untuk sepatu Brodo FTG V2 Low dengan colorway yang cukup menarik kali ini. Ada beberapa colorway juga yang bakal mereka rilis, dan cukup jarang gue temukan juga di sepatu-sepatu brand lokal lainnya. Dan di samping itu gue cukup suka dengan adjustment minor yang dibikin di sepatu ini. Minor tapi menurut gue cukup berdampak dan bisa memberikan gue kenyamanan yang ekstra di sepatu ini juga guys. And that's about it, thank you so much buat kalian udah nonton video kali ini. Thank you juga buat Brodo, see you next video guys. Jangan lupa subscribe, like, dan share video ini ke teman-teman kalian yang cinta stiker seperti gua. Well guys, thank you so much, have a good one, peace.